В ефірі програма «На часі» у студії Дмитро Шевченко. Кожен з вас має право отримати ту інформацію, на яку він, власне, має право. Якщо ви цього не знали або не усвідомлювали, то раджу приготувати ручку та папір і занотовувати важливу інформацію, яку почуєте протягом найближчих 20 хвилин. Допоможе нам її оприлюднити наш сьогоднішній гість, кандидат юридичних наук, пані Оксана Нестеренко. Мої вітання. Ну, а, власне, головна тема в тому, що місяць тому в Україні було вже ухвалено і вже почав діяти закон про доступ до публічної інформації. Пані Оксана, ви як один з авторів, так, співавторів так, цього закону, так. За цей місяць ви особисто ним скористалися? Якщо чесно, я особисто не скористалася, є таке бажання, але поки що немає часу. Але запитання є, тому я зроблю це. А ще коротко, колеги з досвіду, не журналісти, там громадські організації, пересічні городяни, вам відомо, як вони активно цим користуються? Ну, я можу зазначити, що в Києві зараз дуже активно почали саме використовувати цей механізм доступу до інформації, робляться моніторинги, надсилаються запити, навіть вже є один позов до суду в зв'язку з відмовою в наданні інформації. Також я знаю, мені відомо, що пересічні громадяни також користуються цим механізмом. Можна зазначити, що люди почали використовувати цей механізм. Ну, до речі, про людей. Ось цікава статистика. Роздрукував буквально за кілька годин до ефіру. Це офіційна інформація, яку можна побачити на сайті мерії чи облдержадміністрації. Скільки за місяць надійшло, скільком відповіли. Ось, будь ласка, мерія. З 10.05 всього надійшло 152 запити, відповідь 131. Облдержадміністрація, тут в нас що виходить? 66. У відповіді, вірніше, на виконання ще 12. Знаєте, чого не вистачає в цих статистичних даних? Дуже було б цікаво. Чому не відповіли, виходячи на 21 інформаційний запит? Тобто закінчується, що кому була надана інформація, але нема чому відмовили, яка підстава. Ну, а загалом, це як багато, мало, чи це ще складно сказати? Дуже складно сказати, але для мене, насправді, мене дивує інше. Невже лише 89, ось, скільки? 89, так, особисто звернулася. Так. І що, лише телефоном, лише 17? Тобто, також дуже дивно, що так мало звертаються. Зазвичай телефоном дуже часто завжди зверталися і питали. В нас, до речі, є опитування, яке провели журналісти харківських новин, пересічних громадян. Буквально сьогодні, 9 червня, от чи відомо громадянам, звичайним, про взагалі закони? Якщо відомо, то чим вони, чи встигли вони їм скористатися? Будь ласка, відомо. Ні, я закон не слышала, я не пользовалась законом. Спасибо. А ви вірите в те, що він буде діяти? Ну, чому ні? Всі закони діють. У нас же закон. Я просто не верю, поскольку знаю, где я живу. Все, если устроено на обмане, то не может работать закон. Этот закон сам по себе, вот такой, в таком виде, как он есть, он будет действовать против граждан. Потому что у нас сейчас такое государство, что это страна симулякров, вот новая, новая власть. Кажется, что вот так все хорошо, вот как раньше при Советском Союзе. На экране все прекрасно, на самом деле было все ужасно. И вот каждый закон нам объясняют правозащитники, какие подвохи он таит. И просто чем лучше нам это показывают, чем больше пиарят, тем страшнее там какая-то должна быть подноготная. Я не слышала такого. Не слышала, и я думаю, навряд ли. Не будет такого. Я не слышала и не верю, что он будет действовать. У нас в стране ничего не будет действовать при нашем правительстве, которое думает только о себе. Ну, будь ласка, пересічні громадяни, у нас в стране нічого не буде діяти, поки таке правительство. Як це можна? Я би так прокоментувала. У каждого общества то правительство, на которое, каким является само по себе общество. Я считаю, что вот такие настроения, ну, они являются несколько, что ли, неправильными. Я считаю, что спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Соответственно, мы прописали, мы дали неплохой инструмент. Да, действительно, там есть подводные камни, но подводные камни для того, чтобы как бы вот таки не дать. Но сам по себе закон прописывает возможность получить информацию по максимуму сделать власть открытой. А задача уже журналистов
обычных людей, граждан, общественных организациях обращаться, судиться, делать практику, доказывать свою правоту, если не предоставляют информацию. Только так вообще правительство может стать более открытым. А так говорить, ну, от меня ничего не зависит, легче всего. Ну, а стільки ви всього сказали, ну, чиновники після того ухвалення 9 травня мали вже злякатися, оце на голову звалилося. То а чому то взагалі? Як воно так сталося, що його ухвалили та прийняли? Ну, во-первых, Украина имеет определенные обязательства, что касается приведения своего законодательства в соответствующие европейские стандарты. Во-вторых, я бы не сказала, что это вот было так быстро. 11 лет боролись за то, чтобы вот был новый закон о доступе к информации. Кроме того, надо сказать, что было очень сильное воздействие на органы власти со стороны третьего сектора и журналистов. То есть большое спасибо журналистам, которые это поддержали, эту кампанию и правозащитным организациям. До речі, там ще думка пролунала від жіночки, яка сказала, чим більше піарять, тим і довіри немає. Тому є сенс, можливо? Ну, тут в данном случае наоборот. Смотрите, когда говорят о пиаре, говорят о том, что мы узнаем всю информацию через телевидение. И тут можно согласиться, что очень часто именно телевидение подает определенную картинку, определенный свой взгляд. А как раз вот закон о доступе к информации дает вам возможность написать запрос в свободной форме, отправить в орган власти и узнать ту информацию, которая вас интересует о его деятельности. И самому вообще сравнить вот фактаж. То есть узнать, какие коммунальные тарифы, узнать, сколько потратили денег на благоустрой города. Або конкретный дитячий майданчик? Да, конечно, да. Или сколько денег было выделено на школу, или почему именно определенная фирма выиграла тендер на закупку продуктов для определенной школы. Безпосередньо про запити, як їх складати, ми трохи пізніше, а зараз на запитання від глядача. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий день. Мене звуть Сергій Володимирович, я юрист, я звертаюся до пані Бондаренко, якщо не помиляюся. Нестеренко. По поводу коментаря цього закону, я вважаю, що він взагалі був не потрібний, що всі ті зміни, які, вірніше, що всі ці новели, які в законі, потрібно було внести зміни до закону про інформацію. А по поводу тієї інформації, що прозвучало, що нібито була надана відповідь, повірте, в мене є велика практика, коли замість інформації надають просто пусту відповідь, що ваше звернення розглянуто, відповідь повинна бути надана пізніше. І в мене така пропозиція для правозахисної групи. Перевірте, будь ласка, всі ті відповіді, які надавали. І подивіться, я маю на увазі міська мерія, облдержадміністрація, і подивіться, чи дійсно там була надана та інформація, яку люди запитували. Бо є відверта брехня з боку цих установ державних. Ви особисто з тим стикалися, з, як ви сказали, відвертою брехнею? А брехня в тому, що замість відповіді надають повідомлення про те, що або розглядається, або просто немає можливості надати інформацію. І у вас такі факти є? Дуже коротко. Є такий закон, що коли в запиті є два питання, дають відповідь на те, що найменш потрібно. Можна якраз я прокоментую. Я з вами повністю погоджуюсь, що дуже часто відбуваються випадки. Я сама стикалася з цим, я насправді проходила всі судові інстанції. Також в мене був негативний досвід щодо отримання інформації. І саме ми, коли розробляли саме от цей закон про доступ до публічної інформації, ми виходили з того, щоб прописати такі механізми, що коли вам нададуть інформацію не по суті, то це вже є підстава для відповідальності. Я з вами цілком погоджуюсь, що, можливо, треба було лише змінити закон про інформацію, тому що, дійсно, це подвоєння, це є тим підводним камнем, про який говорила жінка в інтерв'ю, о том, що фактично це удвоєння може усложнити ситуацію. Но, к сожалению, решили йти таким путем, що нужен все-таки отдельний закон, і тут треба сказати, що касається доступу до інформації, регулює цей закон. Поэтому, да, я вас полностью поддерживаю, что очень часто на самом деле предоставляется информация не по сути, но сейчас как раз в новом законе заложен механизм, чтобы
оспорить это и получить информацию по сути, угу. поскольку, например, ваш сказано... колега ще казав, що бувають такі моменти, верніше, як це можна зробити? Чи можна перевірити інформацію, яку надали? Чи правдива вона, чи ні? Я так поняла, що колега имел в виду не это, а то, що именно ти просиш одну інформацію, ну вот, например, угу. а тебе дають абсолютно, ну вот, например, ти просиш, а скажите, пожалуйста, а сколько вот там потратили денег на что-то там, или кому передали в аренду такой-то участок? А вам говорят, вот вы это можете посмотреть вот в реестре посмотреть, или на сайте у нас, или вот, например, у нас этой информации нет. Или... Не конкретно? Да, не конкретно, да, то есть вообще. Что вот делать в таком случае? В таком случае вы можете, первое, обратиться в суд напрямую на основании того, что информация предоставлена не по сути. Во-вторых, обратиться либо в СБУ, либо в прокуратуру, либо в МВД и соответствующие подразделения, которые занимаются составлением протокола. О корупції, соответственно, то, щоб був составлен протокол. А чим я доведу, що в мене таке саме так само я поставив таке запитання. У вас буде у вас останеться копія інформаційного запроса. Ну, ви можете задати вопрос, а якщо він прийшов по почті? Якщо я його відправив по почті? Електронної почти. Ні, електронної почти не сложно, как раз, сохраняється. То есть и в данном случае будет наступать административная ответственность за непредоставление информации. Штраф от 450 до 850, и если повторно, до 1300. Ну, а якщо дійсно от перевірити конкретний приклад, знову ж таки, що ми згадували, скільки коштувало той дитячий майданчик, що з'явився в мене в дворі. Мені відповідають 1340 гривень. Угу. А насправді було витрачено... Можливо, навіть більше, а інші гроші пішлись куди? Або навпаки, менше. Я поняла. Просите не просто інформацію, а попросите копію документа офіційно. Ви имеете это право требовать в течение 5 робочих днів, угу. Они обязаны вам это предоставить. Тобто не тільки цифру, а, будь ласка, підтвердь мені да, офіційно. Да, конечно, угу. да. Именно рішення все должны офіційно, да. Просто ставьте вопрос конкретно. Не только информацию, угу. но и документ офіційно. Тепер безпосередньо щодо практики. Ось запит. Як його оформити? Во-первых, сейчас органы власти стали активно на своих интернет-ресурсах размещать образцы. Это хорошо, с одной стороны. Но с другой стороны, обычные граждане должны понимать, что это не обязательная форма. Это для облегчения их задачи, но вообще запрос составляется в произвольной форме. Главное, чтобы были реквизиты. Какие реквизиты? Чтобы вы указали, кто вы, на какой адрес вы желаете получить информацию, собственно говоря, и куда вы, да, и куда вы ее отправляете. Ну, угу. Если а там мне не треба вказывать, ну, я же не знаю всех чиновников, кто может мне дать эту відповідь? Нет, нет, вы отправляете, бывает так, что иногда, поскольку функции даже... разделение функций является спорным. Вы можете писать органу, например, горсовету, так, а горсовет уже решит, кому это написать. Более того, в законе прописано, что если у соответствующего органа отсутствует эта информация, то ну, он знает, у кого она находится, они обязаны передать этот запрос. Угу. Тобто, перше, чистий аркуш паперу, конкретні питання, я, хто я, адреса моя, і на кого, або кому, в який орган, і конкретні питання. Да, и еще важный момент, смотрите, не обязательно получать ответ на запрос должен приходить в письменном виде. Если вам нужно оперативно получить информацию, вы можете указать, что вы хотите ее получить факсом или по телефону, или на вашу электронную почту. Или, может быть, даже через соцсеть. Ну, на самом деле, просто мы написали, а также другие способы. А скільки я можу чекати, верніше, скільки по закону є? В течение 5 рабочих дней, то есть не дольше. Но в течение 5 рабочих дней это не означает, что на 5-й день, как у нас привыкли. Имеется в виду, что максимум, вот последний день, 5-й рабочий день. Но если это электронный запрос, то логично, что надо нажать одну кнопку, то это должно быть сделано в течение часа. Угу. Не отримав я 5-й, 6-й, 10 дней. Что маю за законом, какие права у меня? Во-первых, вы можете обжаловать эти действия вышестоящий орган.
Второй механизм – это обратиться в суд, подать иск о непредоставлении информации. И третий, собственно говоря, обратиться в правоохранительные органы с целью, чтобы был составлен протокол об админправонарушении, поскольку по кодексу об административных правонарушениях это административное правонарушение. Если составляют протокол, обращаются в суд, и чиновник притягивается к ответственности. Про що не можна питати? Ну, мається на увазі, що 100% відповідь не дадуть. Ну, смотрите, такая ситуация. Вообще концепция этого закона такая философия, что вся публичная информация, то есть вся информация о деятельности органов власти является открытой. Но в определенных случаях очень узкий сегмент информации может закрываться. И тут мы выделяем две категории. Это служебная информация, так называемая, и государственная тайна. Все мы знаем, что есть закон о государственной тайне. Но в любом случае и отнесение к государственной тайне, и отнесение к служебной информации должно проходить на основании трехсоставного теста. То есть, что должно угрожать, например, безопасности или общественному порядку там, и так далее. И это статья 6 закона о доступе к публичной информации. Второе, что большая угроза разглашения всей информации наступит. И что, собственно говоря, эффект, что право общественности знать меньше, чем опасность от распространения этой информации. Но тут интересный факт. Что касается служебной информации. Не может быть, если эта информация не касается контрразведывательной деятельности или она не касается оперативно-розыскной деятельности, эта информация не может быть отнесена к служебной информации, если она содержится в решении. То есть, говоря простым языком, не могут постановления, распоряжения, указы и так далее быть отнесены к служебной информации. Либо, если это очень большой вред, то тогда вы ставите вопрос об отнесении к гостайне, либо же это открытая информация. Это очень важный момент. А могут местные, как минимум, местные органы власти, чи виконкоми, чи то мэры, чи то губернатори видавати окремі розпорядження, за якими ось вони так вважають, що ось ця документація є службовою, і вам нічого не буде? Смотрите, местные госадминистрации и местные советы могут отнести информацию к служебной информации. В каком случае? Поставить вопрос. Если это внутренняя корреспонденция, то есть письмо одного чиновника к другому чиновнику, внутренняя переписка и так далее. Но решения или проекты решений перед тем, как они обговариваются, они не могут быть отнесены к информации с ограниченным доступом. То есть не может быть служебной информации. Вот. Что касается горсоветов, это отдельный момент, потому что с точки зрения Конституции вообще вся информация об их деятельности является априори открытой, поскольку они являются представителями территориальной громады. Не органы державної влади, а місцевого самоврядування. Да, абсолютно верно. Такий момент, якщо у відповіді, яка надійшла запитувачі, буде, умовно кажучи, ну, багато аркушів, там все, йому там ще скажуть, ви винні там заплатити. Це таке може бути? Смотрите, по закону о доступі к публічній інформації, все, що більше 10 страничок, так, то являється платним. Якщо ця інформація не о вас, то есть, если вы запрашиваете информацию не о себе. И плюс, если эта информация не является общественно значимой, то есть имеется в виду, что это какая-то очень важная информация, которая важна не только для вас, а для всего общества, соответственно, тогда все, что больше 10, вы должны заплатить. Но расценки устанавливаются постановлением Кабинета министров. Оно уже есть такое? Насколько мне известно, оно разрабатывается. Я сейчас не уверена, принято оно или нет. То есть я не уверена, потому что вот буквально на днях оно там дорабатывалось, дорассматривалось. То есть, но пока этого постановления нет, не могут органы самостоятельно. А пока этого нет, то бесплатно. Зрозуміло. Далі йдемо. Ну, з органами влади зрозуміло. Воно, ну, зрозуміло, з чим і як до них звертатися. А от, наприклад, чи можу я запит направити до головного лікаря, ну, в лікарні, директора школи, ректора? Смотрите, вот есть такое понятие в законе, как распорядители информации. То есть закон касается, во-первых, деятельности субъектов так называемых владных повноважень, так, органов власти, плюс тех, кто распоряжается бюджетными средствами. Соответственно, допустим, все, что связано, допустим, в университетах, в школах, в больницах распоряжением бюджетных средств, то о такой информации вы можете спросить. То есть все, что касается бюджетных средств.
Наостанок, якого закону нам не вистачає? Це добре зрозуміло, що з'явився? Ну, щоб народ дійсно відчув, що він є владою. Чи то багато? Я би так сказала, нам треба ставити вопрос чуть по-другому. Нам необхідно змінити, привести в соответствующее все действующее законодательство, весь его массив в соответствии с этим законом про доступ к публичной информации. Поскольку огромное количество законов, которые напрямую ему противоречат и позволяют... вот есть закон о кабинете министров. Вот в этом законе прямо предусмотрено, что стенограмма заседания кабинета министров является службовой информацией, да, с ограниченным доступом. То есть вот уже вам противоречие, понимаете? И таких законов очень много. І навіть закон про регламент Верховної Ради. Нагадую, що гостем студії сьогодні була кандидат юридичних наук Оксана Нестеренко. Говорили про закон про доступ до публічної інформації, який вже місяць, як діє в Україні. Отже, пам'ятайте, за законом кожен з вас має право отримати будь-яку інформацію, на яку ви маєте право. Користуйтеся тим, що є. Правильно? Так, согласна. Дякую вам за розмову, вам за увагу. Шановні, до зустрічі.